Inzara, ah, nkunkura ikintu njya fungura hejuru 2 minsi ntajya. Oh. Inzoka irakwega. Ibyo soko buke ntafungura kwera ngabo ntaco itararenga ntutera ingata. Reka nidepase ngende, hagiye burya noronka uwunshore ndatuma ndodora ku mpangu z'ababosi. Wewe mwene wacu. Yego. Bana bori petit frere. Ndabizi. Je nguma ndakubwira nkaguhanura n'uyu mushiki wacu. Aha je ntaco ntakora kugira ngo ngire ndabahanure, nubwo aba buryo umuntu afise, mugabo umuntu akaguhanura akakubwira uko ibintu bimeze. Nabo urabona amahera yose uronka uyamarira muri ubwo bwanwa bwawe bw'umugura ibintu by'amaproduits ugirante. Ahubwo usigaye umengo uri bomari, ibyo bintu bireki. We nawe we. Muja kogosha ubwanwa mwimwesha n'imishatsi mubona tubura n'ivyo kurya. Oya, nawe hora. None mpore? Mushiki wacu nta kumuhoza, uyu ni mutoyi wacu. Ubu rero mwese. Ariko aragusumbya ubwenge. None ubu rero mwese rero mwabonye ko ubu bwanwa bubababaze, ndabukure. Ubu bwanwa wari ukwiye kubukura none nk'amahera yose ukora mu kiyede Buri yose munsi, buri atangira mu munsi bwanwa. Kwimwesha ubwanwa, kwimwesha None se ubwanwa. ndondera tuba twazanye? None twego jewe ko ndonka ndose nk'500 ngahitana ibijumbu, ntora ubitera ipafu kabiri. None se simara ndabizi. Muri Uhora ico gice ubizana umuntu ryari? arose nica. Ubu rero murahakanye rero ko nahora nzana. Oya, reka kwigera umwana. Umviriza, ndabahanure nka mukuru wawe. Yego. Murabona yuko imiryango yacu ntikirabana. Kare twaragenda kwa muyomba tukazana ibigori, none barabiduha. Urabona aho bamaze kuronkera ibintu, basigaye bikorera mu buze. Jewe hari n'igihe mpora ndamuronda nkaca kuri telefone y'umuntu nkamutelefone, ukaza wumva akubwiye ngo ari mu nama, aho nawe uhiriwe akakwitaba. Rero nagwa ndababwire, nimuze tugire tuzijuke tumenye kwironderera, kuko nka jewe amafaranga ndonka niyo batunga. Yumvira nka ryari nakoreye 3000, Twariko tujabura umusenyi ryabarabara hajya kwa ntuze kwa Minani, 3000. None sinaciye nkoresha 2500 hasi ndeza sengiza mu mufuko. Mwene wacu, hanurwa wumve. Mwene wa society. Yego. None ko umenga amakosa yose mwari muyateguye, umaranga ubwanwa ndakugira neza araya. None mbega ndababaza, none jewe natumye ubukene butubako? Muravuga ko ngenda nkarondera amafaranga nkayonona. Je ndazi amafaranga ko nayonona. Mbega ubusizi iki gice ca mbere aho giherera, ubu musiki aho gihereye, ubu musiki wacu size namuriye amafaranga y'ishuri. None muvuga gute ko ndiko ndonona amafaranga? Abo ba muyomba nabo bahaye banka kudufasha, sinumva ingene twobataka ishavu rirerire, kuko amafaranga barondeye ntayiwabo. Jewe wamubona nguma nirukanga ngirane ngirane, naho muvuga ngo nisimba kugira ngo gusokoza ubwanwa, ndiko ndiruka ndondera akazi kugira ngo bikunde natwe dufatishe, kuko murabona ubuzima tubayemo, naje nubwiye ngo ndabwishimiye. Mbere bakuru banje, basaza banje kandi nkunda, je nanje kuba ndi ngaha nicaye munsumira, mundihira n'ishure, mwirirwa murandondera munyirukira, nukuri ndabatahura. Ariko gusa nanje birambabaza kuba ntaronka ukuntu nogira ico nkora. Ariko impamvu ntashaka kugira ico nkora ni uko ntashaka kugwa mu mporero. Murabona je ndi mushiki wanyu. Eh? Urihenda se? Urihenda ico nyene wanse kuvuga. Urihenda uzi utwara inda witwaje ngo muhira ngo turashonje, hari ico tudakora. Mu mahera make turonka arico tutagukorera. Umviriza rero, je ndabona ibi biganiro ni birebire kandi nyene nivyo kubanza tukicara tukabiyaga. Mundindire, ngiye kwihagarika, ndaje. Ngiye kwihagarika. Ndaje, simpera. Koresha umwanya none. Genda, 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 genda nawe. Nibiki wewe, nibiki? We ntibiki habaye? Ngiye kwihagarika, ngiye kwihagarika. Ni umuntu ubonye? Mbonye agafuko kuzuye amahera hariya. Reka nama. Reka ntayibonye. Tugende. Nibyo cyane. Genda bukewe wewe cyawe, aba ntaba ari bo. Ni ukuri kose atari amahera. Yo. Imuga inge turabe. Gira nanze nkore ko Nimureke ko atawubibonye. Reka gushyira mu mupira wa umviriza, reka kunyegeza, reka kandi umviriza, umviriza, reka kunyegeza, kuko usanga hari umuntu ari bwa nyene ukaca dukena ko ari mu kagunira ivyo cyabikuye mu nkozi. Ni ukuvuga ko abantu bandungitse gukorera ruguru barangije nabi, nabwo bampemba amahera menshi. Mugo vraiment bivanye n'ingene ari kumwe na wewe birandusha. That is why nkunda gusaba buri kwezi ngaca manuka vraiment. Aha ntababeshye. Vraiment n'ukuri. Chéri, nanje ndagukunda pe. Asante sana, ndabizi, ndabibona. Ndagukunda. Yego, vraiment ndabibona. Hamashe urabona ko ntabwo ndakora. Hama ndagomba ndakubaza, iyo televiziyo nagomba kuyiguhindurira ngire nini. Ego. Nanje nashaka yuko uyihindurire Nawe televiziyo. ushaka imetero imwe nini. Uyimpindurire, uhindure na telefone, je nayihindure na telefone. Ivyo nariko ndavyiyumvira, iyi telefone ashaka no kuyigabira umukozi mu gihe Telefone nayihindure. Hari ikintu nagomba ndakubaza, nagomba ndakubaze ku bintu bijanye n'umukozi. Ndavyibukijwe no kumwe mvuze ati iyo telefone tuca tuyigabira umukozi iyo yiwawe, ko jewe ngomba ndagure telefone ya 2 millions 5. Okay, hama umukozi ko mbona umenga ni umuntu adakerebutse, mbona umenga ni umukozi namuravye umenga ni faible mu kazi, ntabwo muhindura ukazana undi mukozi? Chéri, oya, ntishobora kuduhindura umukozi. Uwo mukozi ankorera neza neza kandi ndabishima. C'est pas vrai. Kandi aranakerebutse, nta mpamvu je mbona yuko twomwirukana, ahubwo je intumbero nayo ni yayo. Nashaka yuko tumungana nuko nta twabikubwire, ubundi bwobwo vraiment arashoboye, ntaco nomunegura. Wow, aho ni sawa, nta kibazo. Byose biri kuri wewe, nimba akora neza nta kibazo, mwongere nta ngorane, c'est bon. Sawa, merci, urakoze chéri. Ça va bien. Ico ndagukundiye. Ngari umuntu ariko aradodo. Ah, kadodo. Yego. Kambwira wa mukozi amuraba uwo ari we. Freri, Freri, bwa nawe kweri, none wewe ntuzi gupfunga ibifungo vraiment? Udukorwa twinshi hariya. Undi ukorwa tukubuza gufunga ibifungo. Uwo muntu ariko aradodora ntawumvise? Namwumvise. Niba utamugururiye. Ngiye kumugurira. Genda umugururire, umubaze icyo yifuza. Ni sawa. Ni sawa, ungazwa na mwe? Mboje nari nkeneye boss wo ngaha, nihari? Bose si hari, nawe ushaka kumubwira? Ntamunyegeza, nihari hani? Maze twaje kuvugana mu mwanya uheze, ambwira ngo ari ngaha. Hose nta n'umuntu. Oya, twari twavuganye, yambwiye ko ari ngaha muhira aje nshaka ko tuvugana. Wewe ubona mwovugana iki? We mundabire, wekene n'amajambo, ubujambo bwinshi gusa butafise kimwe na rugero. Bwacuye na sabiyuja sha. Eh, nani cyangwa mwasa makofi, erega je ntiwonkanga ngo no kwa uwo kwa boss. None wokanga ndi je rero nije wokanga rero? Basi mundabire, umukozi ndamukeneye. Feke kuja kukura. Eh, reka niki. Hose hari umuntu avuze ko abarundi. Arondera jewe? Eh. Ameze gute? Ah, uwo muntu. Yaje n'imodoka? Oya, yaje n'amaguru. Okay, je umuntu dufitanye rendez-vous uyu munsi azana imodoka. Madame, je uraba umuntu abarondera, jewe nta rendez-vous dufitanye n'uyu, genda umurabe madame. Sawa. Wifuza iki? Nanje kuraba boss wo ngaho. Oya, banza umbwire, mugabo wanje murazinana? Eh, nihari. Mugabo wanje murazinana? Eh, turazinanye rwose. Muzinanye gute? Ngo urumva boss twahuriye ahantu, hamara akantu namusabye, acambwira ngo ntuze guhatora muhira, kandi yambwiye uyu munsi nyene. Eh, niyo mpamvu ubona naje kare. Uri sérieux? Eh. Neza na neza sha, mugabo wanje arakara ugasanga ugize ibintu bitabaho, arakugirira nabi. We mwabuja, mbwira ko ari hari, hama mumbwire ko ndamukeneye, kuko ari ibintu nshaka ko tuvugana. Twavuganye, twazinanye, nta kibazo. Sawa. Eh. Tugende. She. Sa? Wa mushyitsi wa wundi yariko aradodora none. Ah, okay, karibu mugabo. Murakoze. Karibu mon frère. Eh, ni sawa. Eh, na mahoro. Amahoro, amahoro. Karibu. Ego. Wicara. Hama rugezwe n'amaki mugabo? Ngo murambabara, nibagiye kubidondora, nitwa Kingi Rusiferi. Eh, nari nje kurondera akazi ngaha. Eh, mugabo, aha ni mu rupangu rw'umuntu, wabonye ari kampuni, ni sosiyete baza gusabamwo akazi. Hama ikindi nacyo, bavuze ngo witwa Kingi Rusuferi. Rusuferi si wa mumarayika mukuru yavuye mu ijuru, ariwe mudayimoni ngaha mu isi atuyogeje, shetani? Edayeri wabeshe, wavuze ko tunazinanye, ntabwo tuzinanye na wewe. Mugabo, unteye amakenga. Nimba ushonje nibakugaburire. Madame one. Boss, ntiwirirwe uramuhamagara boss, nukuri. Basi raba icyo mungaburira ngende funguye, basi muzoba mukoze. Ntume ngenda ndiye, ndashonje rwose, ndarembye. Hama ivyo bya Kingi Rusiferi ntubigarukeko. Je gikuru nkeneye akazi, ndakabuze mu mutwe abantu. Genda hajya muri tiroir, murajya amafaranga umuhe 50 mille, uca ubwira akadogo amugonga ivyo kurya bikwiye, aca ava mu rupangu. Abo nibo basoma muri ville. Edayeri yambwiye ngo turazanye. Gusa sindi umusuma. Kubesha ngo turazinanye. Murakoze. Muce mugenda mu gikoni, madamu mumugongo irasi bikwiye, hajya haca imigaga mu mugongo, mukaca sohoka. Boss, murakoze cane, mabuja, murakoze. Ni mu mugaburire. Ready? Zana indyo ugabure uno muntu n'amazi, hanyuma uce umugumiza kwigisha ntagende atwite. Ego. Akira. Yewe nibikire ne ko bakubanza isinye n'ibyo wawe. Ngene nawe kijana. Kijana nk'inkoko. Mva hejuru. Reka aho ubonye. Aho we kuri usanga uri umusuma. Reka dogo we nibiki bakundu. Mva hejuru. Uraho genda ruhute. Turuhizwe n'iki turashika? Oya reka. Mugenze kuva kera rero. None mugomba habi. Tutahe muhira tugabura ayo mafaranga. Ugomba habi. Buke buke. Nguma ndavuga buke buke none mwikaritiye barazi yuko twe tubayeho dukenye. Muce muvuga ngo tugabura amafaranga muza kuvuga ko tuyakuye. Shira mu bwenge petit frère Dieudonné. Umviza ndababwira kuva aho twacembereye ni kera. Je simbona ko twoguma tugenda ngo tugiye ngo muhira ngo tugaburire ayo mafaranga. Ica mbere aba banyi barazi ko dukenye. Ahubwo rabe muze tugende mu kabari hajya haruguru mwaseri. Akaba ariho tuyagaburira kuko ivyo muvaho zo kuyagaburira muhira. Umviriza petit frère je ndagukurira. Uravyumva? Ivyo vyo mu kabare vyihoze. Baca bagomba ko tubanza gusorora. None mufise ikibazo nyabaki amahera turayafise. Vuga buke buke ivyo vy'amahera reka guma mubivuga. Oya Reka umviriza. Umviriza basi reka je ndaborohereza. Nimuze tugende muga tukagira ingorane. Ingorane ziki hajya ni mu kabare nta Tugende rero nimba mubizi ata ngorane zihari tugende. Urabona wowe guma utu. Rero kuri wewe urananyica muri ino minsi umeze neza, wambara agakoti ugashyirako agashati, nukuri umeze neza. Wari waroye yuko wabuze vraiment. Asha nukuri ubwa mbere bwobwo je byose ndabishimira Imana. Hanyuma nukuri ntaho naroye. Ndaha nyene kiretse yuko mwebwe mutakiboneka. Oya nukuri kw'Imana je kungene mbona usigaye uberewe ntiwambwira ngo ntikiboneka gute. Yaragenze nabi ahubwo urazi ukungene byagenze. Ikibazo ndakibona ahantu byahuye ati gute cya gihe twigana uravyibuka? Ndahabona. Kirya gihe twigana n'ukuri twagiye mu bibazo bitandukanye, umwe agenda ukwiwe uwundi agenda kuriya, nukuri tuca turaburana. Mugaze n'abanyeshuri benshi twiganye kuri irya promotion yacu n'ubu ntakibona. Yo rega nibo benshi nukuri nibo benshi aho. Ahubwo nukuri hari ibintu dukwiye kuza turagira tukaraba. Je nukuri nk'ubu aho uribuka ko tuvuye kw'ishure twaciye tugira je naciye ntangura kuja muri ka kazi ko kugira nte ko kuropora. Ndabibona. Wibuka reka nawe ndavyibuka ko ari iwawe. Naje naragakoze karya kazi kandi karimwo amahera pe. Urabona rero naciye ndugira harya nyene. Urabona yuko ibintu vyo gutarika amagaroni narabikora akanoti kakaboneka. None wibuka je nanje gatane nguvu nari mfise zo kubikora. Reka ngo ni ngorane. Wibuka igihe watembana igaroni. Ariko nawe ntiwibagira nukurekeza. Sinavyibagira. Ntiwibagira. Waratembanye igaroni muri mugere. Urasubira mu ruzi neza nari naduze. Yego. Ica wiyumvira muhungu nukuri kw'Imana. Sindabuvamwo. Oya. Yego nukuri kw'Imana ni Kore kweri. Yego. Kimwe gusa rero ko tubonanye rema je ngiye kukurondera. Rero natagase kungene nsigaye wambara agakoti. Uravyumva? Bimeze neza. Ngiye kukurondera akazi kameze neza. Ahubwo ugiye no kugira mariage nk'ungene uberewe. Ubivuga urabizi? Ngomba ngire mariage aha aye ngomba. Oya reka ngomba. Kamasa. Salam. Sawa. Ariko sinkutahuye neza. Reka Kamasa n'ikingi. N'ikingi yo. Yo kingi. Ingo. Kingi. Genda mutakiza. Uko nyene kingi. Yo. Nuko nari nakobewe, sinari namenye ko ari wewe. Ujya akamasa, ndakubwira ikintu kimwe: iyo abantu duteye imbere, ba bandi bato bato tuca tubibagiwe. Oya, si kubera iki? ukubera. Je nakuyobera ariko ukanya. Mbiriza kingi nkubwire, je ndabona waragize ikibazo, wagize ikibazo gito mu buzima. Ndabona ko umenga ubuzima bwarahindutse, impuzu usigaye wambara, yo kingi we. Ubuzima ni ingorane n'ukuri. Nakubise muto. Ufise ikibazo ki? Nze urabona kuva kuwa mbere kwa Mungu ndashobora kumara iminsi yose ntarafungura. Bazi kwanda nk'ikintu amanyanga, ndakora amanyanga mwibomesha, ahubwo uko ndakubonye ndatomboye mugena. Oya gusa. Genda inzore. Uyu yarabaye umubosi. Ayo gusa urayaronka. Nuko kwima mugenda munzore. Uyu yarabaye Oya umubosi. gusa, ndababajwe n'ubuzima numva ubayemwo. Ndakwaza sawa, ndabona si cyane nawe ko biramera nk'ibiyumba. Oya, je urabona ni bwa buzima nyene, ni bwa buzima n'ukuri. Asha, Je ndabona ibintu byaranze, ariko rero ukuri je ubu buzima urimo burambabaje. Je urabona ubu uye ahantu usigaye nkorera, urabona ku mugere epfo ku ruzi, hariho ibintu usigaye ubu uye nkoreramo byo guforomisa imisenyi, Erega naje niyo amagravier, amabuye, ibyo byose ndabikora. Kamasa naje niyo Kandi nkorera. birimwo amahera. Wewe rero nagomba yuko woje nkaguha, nkaraba aho ndagutereka kugira ngo nawe ubire, siko none? Biranashika n'akazi nka nakabura, Kamasa, kumva ukorera ajya no ku Yajya niho nkorera rero, ntidutebe, reka ndagushorere, siko none? Nta kibazo na kimwe. Reka ndagushorere 10,000 kugira ngo uze kurya. Ya king king. Uraraba nawe. We n'ukuri, kubera twabaye abagenzi, twaraniganye, ndakwibuka umeze neza, naho byanse no kurumenga ndafise ibihumbi bingana, ndabe ndaguhe. Icyo umugenzi abereye. Uze kunywa agafanta. Pato, nta kintu wobura. Kubera twabanye neza, ndavyibuka cya gihe cyose twigana, nukuri ndafise 10,000. Ndaguhe ka bitanu uze kunywa agafurusa, nangira ni kunywa. Oya, nta kibazo. Nkabiyayuramutwe unywa we. Nabimenye. Nanje mfise nsigaranye aka ka bitanu, nze kuraba ico nza kurya nukuri. Hanyuma akamaro nukuri uraba ico udufasha nukuri, natwe nk'abavukanye, abavandimwe. Sawa, umviriza rero kinga, ejo mu gitondo kare kare mu nyoni, nimero zanje urazifise? N'agatelefone. Jewe mfise n'agatorori. Nimero mugabo uracazi, uze uzontelefone ejo mu gitondo, uzoca uza ndakuzane ku kazi, utangure gukora uronke amahera. Inkoko niyo ngoma wese. Tuzozanana. Wese. Inkoko niyo ngoma. We kingi, we nukuri ugakwavu. Basi nawe wabaye kabiri. Oya, ntakangiye, urantwenze cyane. Neza ari batabana beza. Urantwenze nukuri kwema. Wizere ko ubuzima buzohinduka. Nukuri we ntaribi. Umviriza ese, oya, reka tumanze tunywe, reka tumanze. Je numva naryohewe ba, je numva naryohewe kweli. Neza gira gutya. Je numva naryohewe. Bigombe bimere. Reka nawe, reka kwishima. Nimba ari kubera inzara, ewa je biciye bimeneka ko. Bizaba hariho ukuntu rero bawindiye umewe ukagaruka neza buhoro buhoro. Ariko hanyuma amahera makeya. Ewa je nubwo biri uko bahungu, ibi bintu nyoye bisohosha n'ukurikiye nibwa mu nda. None ushaka iki? Wewe amajambo yawe ntahera. Nzana amahera tumarije ugendera kuri ibyo kurya. Ahubwo nyene. Nta na kimwe na je narishonje, katuguhe make ugende kugira. Nzana, apana make yo. Zana ibidukwiye mugabo, reka. Oya. Turaba: rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Aha ni sawa, ndabona aha ni inyama zirimo. Uzana ibimeze neza. Reka mbere nwe ndabe kugira ngo simbe nyaruke. Nyarusa. Mwa. Koresha umwanya. Anye ndazi inyama ziriyo zitari nke. Koresha umwanya unyaruke, wegeranye tubiheza n'ingoga, haba ibintu birangiye. Umuntu aje mu bindi. Ibintu ni hatari kweri muri ino minsi. Ash, cabaye ubusizi kweri, abakiriya wapi? Ah, kamve kuri iri zuba. Karibu karibu. Asante butike. Yego mwe murakoze. Yego. Muramahoro. Turashima kweri hano kwa Busizi. Yego ni byiza. Hewe none mufise utukibaje? Hariho agakosora ewa utuntu tw'utunyobwa twinshi. Oya. N'amayani yose. Siniko ndarondera ivyo. None nivyo nyene gusa ufise? Bivanye n'utwo ukeneye mbarira wewe, nta ngorane. Vyari byose kwa Busizi biriyo. Ah, ndakubaza. Yego. Urafise sumu ya panya nziza? Muti w'imbeba? Yego me. Iranacafyeko. Ubu imbeba zifashwe n'ubu zishe ziba ubusizi ubwo nyene. Uwo niwo? Uwo niwo. Oya reka. Uwo ni kandanda uwo. Gira turaha. Ushitseko ewa naho nyene. Gira Nta turaha. n'iminota ingahe iyicako zitabaye ubusizi. Yego. Ariko n'imbeba iriko. Imbeba iriko iranacafyeko. Ndabibona. None ugurisha gute? Aho una amafaranga makeya atarenga 1500. 1500? Yego vraiment. Ko amahera ari make nta mbese kweri, umviriza ndakubwira, manzi unyumvirize, ni ukuri ukabona zidafuye kuko nkeneye nsize ikimotera. Aho wigiza kure y'abana kuko usanga bose babaye ubusizi. Sawa, reka nyongera n'akandi. Akandi bube bubiri. Uno munsi urashoreye. Ntware bubiri. Epfo kagembwa rikoroka rihiye. Ntware bubiri ndabe ingene bikunda, aya yonyene bayantumyamwo utwo kurya. Reka reka reka, mpava nsanga ndayahaze. None nta kandi ugura ko mbona ari menshi? Oya, aya nayo kushira ivyo kurya mushikanje na mwene wawe barashonje, yego. Birumvikana. Bari bantumye sungarura. Ash, no munsi kweri, no munsi ndabona wewe niwaheza kubukoresha uza ukaraba n'amazi menshi n'isabune, hanyuma abana wigize kure. None na jewe nayo noshapa. handi uravye nabi bazoba ubusizi. Naje noshapa. Urakaze ni sawa. Oya reka. Ego kweri, aho nta n'ikintu, nta n'imbeba nimwe uzosubira kubona, zose zizoca ziba ubusizi burundu. Ego vraiment. Sha, ngiye kugira andi. Ego. Reka ngende ndabe mugabo ntumbeshe. Wewe urakoze, wewe genda nta na kimwe. Gusa ntumbeshe. Oya. Kuko nkeneye umuti wa kandanda, muga zari zamaze mu nda. Urazi impuzu ziguma zirya eba utuboga zishira hasi zari zamaze. Urazi kugendana ibitoborera aba nkaho kandi aho usanga Niyo ni hatari, ni hatari kweli. Aho ndakosoye. Muhora ngaruka mbonye. Ego. Kandi Urabona ujya Diodore, sibyo? Mukuremo tuyagabure turi babi kugira ngo aya mafaranga tumaze kuyagabura turi batanu, urabona nta parasera woronka ngo uronke iyi nawe aronke iyi tugure n'imodoka. Kumukuramo no kuvuga iki? Ushatse kuvuga iki? Nivyo wari uravuga. None amafaranga none ayo ubona tuyagabura turi batatu gute, cyangwa bari bukuremo? Jeho ni iki? Tumwicira iki? Umviriza rero ndakubwira, namaze gufata ingingo hasi ko tubikorana, je ndavyibura ku giti canje, nawe ushuyaburaho. Nabyo bimeze nabyo n'ibiki kama? Nzanye gute? None wese nakubwiye uko bimeze, amafaranga tuzaza kuyarya turi babiri, nta wundi muntu ajamwo. Ko uvuze ngo uca uyatwara wenyine. Emabuze ngo minjya mbe mufise iki? Nta nyama zihari? Turabushirireko n'akanyama kandi ungirire ibigwiriye, ungirire ibigwiriye. Sawa. Oya, abo. Wewe wambwiye nangahe? Ah, sawa. Kandi muragize neza cyane, murakoze. Bamaze kwibagira. Aba ndabizi. Ibanza y'amahera nzoyarya ndetse. Tingira ndabizi basa aba ntibandara nakwera ba. Inyama ntayo nobica nakwere. Aha ibi biraheze kwera aha. Aba barapfuye. Kujya kwa bantuzenye b'abapasiteri bo mu ntuza bo mu bwiza. Kandi rero ikintu ubu birato ngiye kwambara vraiment si ibyo ari byo byose, ngiye kwambara timba ku shati nziza. Ugiye kugira? Ugiye waje. Ah, komera. Nawe utanguye none kuzanye umuvugo. Utanguye kuyakigira hakiri kare. Umuvugira kabiri nawe uriye. Umubu umwe uwo nije ndawurya. We navyibagiye bana amaseresi yari menshi. Kwa gasorora rigata. Ako gasorora Muga gusa numva karema. Karimwo ivyo kurya bimeze neza. Ufundura uratanga. Byo kurya bimota neza gusa rero. None inyama ziri he? Reka ni inyama turagura tugeze muhira. None wewe wariye? None iyo wumva rega manza nkina. Nawe urikunda. None umubi wazanye umwe. Umviriza uwundi ugira kabiri. Nawe uriye ubu None nawe. ko atari amazi yo gukaraba wazanye. None ntidukaraba. Amazi. N'amazi n'ikiri mu kabara. Yasabe none bayaduhe. Namwebwe je ntamurantu. Nyaruka. Mwe mwibaza ngo nabari. Nyarutsa amazi. Wo kuza utazanye amazi wumva ari byo. Twese ndakubwira. Urabona ko agiye kuzana amazi. Uravyibuka ugenda ugasarisha. Ndakumena urwo rugo. Je nakubujije. Adukoresha umwanya. Kumengo hari utwo muhaye mwongoranira. Amazi Oya. mwariko murakomera induru ngayo ndayazanye. Sawa. Eba, aha rero ushatse tuyagabura tumerewe neza bimeze neza. Je nibaza Ahubwo dutume izindi nzoga none bigende gute? Oya. Muga rero we Petit Frere Dieudonné. Cya ibintu twariko turavugana na sister. Saba yuko sister urumva ariko azana ibintu by'ibiharuro birebire. We byasa tubanze tuvugane mbere yuko tugira hano dutangura kugabura amahera. Ariko agomba kuzanamwo ibindi biharuro rwe tutubumbura ibiharuro rwe tudahurizaho ko bitokunda. Nagira twamena ngaha amafaranga tukagabura. None ntitugabura. Rega nibyo ariko agomba gutoba. We ngo tugaye tubanze tuvugane reka ndamuhaye amafaranga yasigara. Tugaye turavugana. Wewe ngo tubaye tuvugane. Rega sisi hari ibintu ariko arazana je ntariko ndatahura. None baza nopfa kuvyemera. Nagira Wewe ngo tubaye twakira ngaha tukagabura. Amahera turagabura. Abibura muga nari nabirose. Umviriza je nari maze imisi niyumvira. Mwivyo aha mu kiganza naguma numva utuntu tunjya mvuga ati aya n'amafaranga. Umviriza. Jewe n'ukuri. Ndaryohewe. Nca mbona ubuzima tugiye kubamwo. Tugiye kuba mu buzima bwiza kandi bwiza. Umviriza. Urumva? Rero Urazi ko uri mukuru wanje. Rero umviriza Ajya amahera no kuyatangira. Hari igitumye rero ndakuzana. Urabona, urazi ko ari je ndi mukuru wanyu. Yego. Urya mukobwa ni mushiki wacu, ntitumwasi. None ubona twugabura tukaringaniza? Kubera? Oya, urya mukobwa dufise kumuha makeyi ntayonone, rega yohava yateka ubuhungu. Oya, kandi we yatoye. Ari we yatoye gute? Rega ibyo nivyo turiko duhurizaho, nico gituma nakuzanye. Oya, mwene wacu, oya. Wewe umviriza, nyumva neza, je ndi mukuru wanyu. Niho yanayakuye. Jenze nafashe ingingo, ni ukuvuga yuko muha amahera makeyi ntayonone ngo. Oya, ibyo sivyo, ibyo sivyo. Umviriza. Oya, ibyo. Utegerezwa kubyemera, utabyemeye rero we ko wifashe uko nibi. Je nari nzi ko wabaye urarya. Gira ningoga, tugire ningoga tuve ngaha. We ntuzi ibyo nahejeje nyine, none hari ibyo gufyina ku mafaranga. Gira ningoga tujye tuve ngaha. Urapfuye. Ubaye iki, sister? Ubaye iki? Ubaye iki? Oh! Ubuzima bw'igisagara buragoye kubamo, mwe mwatomeye muronka agafaranga hakiri kare. Reka, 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 utazi ukuntu nkubititse maze iminsi. Oya, mwe muhura fise. Maze iminsi nkubititse. Urabona ebiyo wenda kubwira ikintu kimwe, kuko ko waramenye nyebwo n'itombora, nizere ko uyu munsi unshorera. We iyumvire, maze iminsi ishika ku 15, 7 n'iminsi 5 ata kintu mfungura, ata kintu nkujije ku munwa, kugira ngo nkishonge ndinda kuza gucoresha, nkenda gukora amanyanga amwe atabayeho. Nende umuntu w'umugabo, ibyo bintu nzibanaho gute? Waruzi ko aho haruguru muri rupangura nari mvuye kwasaba akazi. Uru canke hari inyuma? Uru none ntiduhuriye hajya, nababwiye abantu n'utwonja base baceteke. None iyumvire, ndi umuntu w'umushinga nawe, ubona nzoba muri ubu buzima bwira ryari? Edi, uwo mugenzi nawe mbwira umuntekesha umugambi. Asha, turi abagenzi kuva kera, mugabo muhungu, ndakubwiye ubuzima tubayemo ngaha mu gisagara. Burya na jerega namaze iminsi nshomereye, kandi n'ubu sindaronka akazi. Ahubwo renze ati ko ndakubonye ndatomboye, renze ati wa muhungu w'umugenzi twaherukana kera, kumbure we yari yarubuye, yoraba icyo amarira nanje kugira nanje raba ukuntu n'indi isigaye iri ku mugongo. Kubera iki? Kubera ko buriya ibyo kurya ndarya rimwe mu ndwi. Aha rero nitumira inama y'Imana, yego, nuko tubayeho. Ewe banzindire era mbese abantu ba n'abagizi ba nabi mu rugo babagiriye nabi, tuhave ngo twiruke. Oya, banzindire, hari igihe usanga bagize ikibazo, sivyo? Ikibazo cy'abantu. Turabe ko hari ikibazo dushobora kubajyana ku bajejwe umutekano canke kwa muganga. Hari igihe usanga tuwufasha, muhungu. Edi, tugende. Ndakubaha. Aha kw'isi ni ugufashanya, muhungu. Ndakubaha, Edi. Buca ko twabishe. Oya, tugende turabe, tugire impuhwe, natwe turi abantu, ejo ntivyadushikako. Kuri nkumva. Oya, ngo tugende, ingo ngo tugende. Yacikana. Swe. Ehe muhungu, hehe rabe, he. Nigunira, nigunira herabe, eh. Urabona? Herabe, eh. Nigunira, herabe, eh. Oya, tonde, oya, oya, tonde. Oh, turaza kurabira hariya.